ngoba izinto zonke zokudlula kodwa ilizwi lakhe limi ngonaphakade. Andifuni ukuchitha xesha ke, ndifuna sijonge le ncwadi kaLuka 16 verse number 19 andifundele okwazi ufunda. Amen. Ncwadi kaLuka 16 verse number 19. Wazi twali zono Yesu zige zono osisityebi obevatha ezibomvu nezelineni ecikezekileyo esenza imihlali yokuzuka kwakhe imihla yonke. 20 Bekukho ke hlwempu lithile ligama linguLazaro elalikhahlelwe esangweni lakhe lizele zizilonda. 21 Linqwenela ukuhluthiswa ngemvuthuluka eziwetafuleni yesityebi eso, zibe zisithi izinja zize zikhothe izilonda zalo. 22 Ke kaloku lathi lafa ihlwempu elo lasiwa zizithunywa zezulu esifubeni sikaAbraham, safa ke nesityebi sangcwatshwa. Amen. Cela sivala amehlo ndisikelele. Baba, inkosi ngezwi lakho siyabonga liphile namandla linguwe. Bawengcwele lububomi Thixo othandekayo, selifundiwe ke Nkosi, bawo namandla lingekhe libuyele kwelingenzanga umsebenzi. Siyabonga ngalo, philisa Nkosi, yakha yohlwaya yavuselela in the name of Jesus Christ. Sonke si amen. Hallelujah. Ndibulise kwingovi yami. Amen. Phakathi kwethu uTata Ngqunge. Amen. Ngeligama lika Yesu no brother Kaulani. Amen. Ngeligama lika Yesu malibonke igama lenkosi. Kulo weekend ibhizi kuyahanjwa. Amen. Kuyathwani bangcwele. Ndicela umjonge la secangwa kumhlambi iweave ngamlibazi imlimeza alibali bawuzohamba kenye imini ithi makhi nawe usezonqumla nawe. Praise God. Zonke izinto yabona zininzi into kwazi uzibaleka. Yabona abanobaleka nomatshonisa ubabaleke. Ubaleke uphephene nabantu neaccount ezifonelayo, uyafonela uphephene calls. Kodwa inye into engakwazi kubalekela kakabikho umuntu onokuchule bayo lento kuthiwa kukufa. Praise God. Hallelujah. Apho sifunda khona siva kanye sikhunjuzwa ukuthi ngenye imini asihlelanga apha sizohlala naphakathi, ngoba abantu bayahlala emhlabeni bahlalela ukulibala. Ngoba imistake abantu baphila emhlabeni ingathi awukho umhlonje ozofika. Futhi uzofika unefika, afike ungenafika, afike uneshwapha, afike ungeneshwapha, kodwa lo mhla uzofika. Ngama lenkosi malibongwe. Namhlanje phambi koba sigoduke simbekile uTata, ndizoze sisikhumbuze uba ulindo wakho umhla ulinde endaweni right, ngoba emva kokufa bukhona unye ubomi esizophinda sithongane nabo. Hallelujah. Apho sifunda khona sifunda one of igospel esisivayo in the New Testament. Glory to Jesus. Ngoba iBhayibhile nje ibhaliwe inencwadi zi-66 starting from the book of Genesis yotsho kuncwadi Revelation. Uthixo uthatha amadoda ayi-40 ebhala iBhayibhile icebo kufuna uhlangula umuntu, ngoba uyaqonda khona obunye ubomi obungapha kwencwadi kwenza inzame uba abantu bangayi kukufa ngaphakathi. Praise God. Kuba iphela kuvala ngoprofeta ogqibela uMalaki. Eprofeta phambi koba singene kuncwadi New Testament sineminyaka i-400 esibiza uThixo uthe kwakha ukhangela icebo lokuhlangula umuntu.
kanukisela butywala ezinkonzweni yena kanukisela butywala ubona umphefumlo angawusindisa. Asifika ke lencwadi sifuna iceka Luka zi4 gospel indlela ehlulwe ngaso le New Testament ine gospel zi4 Marko nguLuka nguJohane Matthew Marko nguLuka nguJohane sizibiza ngoba zi4 gospels zigospile zona zincwadi zi4 zichaza ngobomi bukaJesu, the life and the ministry of Jesus while he was on earth. Yonke uba ufuna ukwazi ngoJesu funda ezi gospel zi4 zona zisixelela ngemisebenzi nemiqondiso ayenze emhlabeni. But when you go kwincwadi yezenzo incwadi yembali ichaza ngokuqala ukuzalwa kwebandla ngoba ibandla lizalwe kaPharu apho bezaliswa ngomoya ingcwele. Bathi abantu abajongileyo abingathi baphambene baseliwayini as long abantu abangakholwa bebona unomalo ukasindiswa funeka usindise kuthiwa ukuzimici ngoba le nto xa uyamkela iviwa ngabo iviwa nguwe ingaphakathi ivalelwe njengomlilo. For gospel sona zichaza ngesalvation zicela usindiso endecawa uba inkonzo akithi abantu basindisweyo kuthi ukuthi ayaziwe ezulwini lonkonzo ngoba ukusindiswa into esebhayibhileni esezwini kaThixo. Kahle iBhayibhile ayiyona into abelungu kodwa ngumyalezo kaThixo oye ebantwini. Igama lenkosi malibongwe loba ke abantu beyihlasela iBhayibhile beyilwa kodwa sibonile ifika kwecorona asisayishumayela iBhayibhile kwensuku kodwa iBhayibhile iba manyanyane kodwa namhlanje sizokhwaza isimemezo sithi ungafeli ngaphandle kukaJesu. Gospel will tell us usindiso ngosindiso. Now emva kuba sicela ngosindiso xa ufika kwincwadi yezenzo icela how to be saved. Avela uPetros ezelwe ngumoya kaThixo beqala babona bethetha ngelwimi ezintsha ithi iBhayibhile baqala ukubhideka besiva nezabilwini zithetha xa besondela bezosabela uthiwa wama uPetros wayiveza indoda amadoda ngoba ukusindiswa kusegameni likaYesu. Bonke abathe bafumaneka belibiza igama likaYesu baya kusindiswa ngoba igama likaYesu liviwa ngabathakatha. Igama likaYesu liviwa kukufa. Igama likaYesu liviwa zizigulo. Wathi uPetros wabaqoshumayela wathi nguye lo namhlaba inambulala kodwa yena usuke bayinhloko temple chief cornerstone ngoku bejongele phansi bathi le yiyo yodwa ingalangalala. Ithi iBhayibhile bahlabeke enhlizweni ayithi bahlabeke ezinhlizweni kodwa enhlizweni inhliziyo inye ngoba xa ungakholwa uyafana nombulali. Andiphinde ngoba jama ngoku xa ungakholwa uyafana nothakathayo ngoba le nto ibangela inhliziyo ingaguquki ukungakholwa kwinkosi uJesu. Ngoba abanye bangathi andizenzi isono ndihlala kakuhle ekuhlaleni kodwa into ezofaka abantu esihogweni ayisizi into ezona ezibonakalayo sisono songakholwa kwinkosi uJesu. Uthi bathi madoda guqukane ngabanye nibhaptizwe egameni likaYesu namkela isipho somoya ingcwele ngoba xa sesamkele isipho ithi iBhayibhile hlalani eJerusalema wothi umoya xa ihlile lizokwamkela amandla. Eyethu into ayihambi yodwa ikhethwa ngamandla sihamba nento enamandla bangathakatha abathakathayo ngeke usithakathe sembetha amandla njengengubo. Jesus, hallelujah. Uze namkele ngoba sisipho lento ayidingi uba sikunike iholy water.
worth 1,500. Salvation is free of charge. If you want your healing, awubhatali inamahala lento seyabhatalelwa emnqamlezweni. Ngoba lento ungafuni ukwamkela Yesu azokufumana amaphara afake isuti njengami athi bhatale 1.5 ukuze usindise uphilise kanti impilisi mahala uyibhatalela kanjani into eyathengwa ngegazi ngoba i-Old Testament igama lithi Testament lithetha covenant so ngumnqophiso which is the Old Testament, the Old Covenant uthixo ayenza the Jewish nation in the Mount Sinai bayiboka igama lenkosi. But when you come to the New Testament ngoba besingabalwa kula Old Testament but kasingena in the New Testament athi uJesu drink this cup elikeleli gas lingumnqophiso wami omtsha in the New Testament sangenwa ngathi makhosa ayaye bamajuda wodwa lento ifuna umuntu wonke ifuna abahluphekayo ifuna abazizityebi ifuna abangenanto ifulele wonke umuntu. Awu ase New Testament cela uva apho sifunda khona ithi iBhayibhile kwakho history sasithi undikhoyo sasisitya izimuncumuncu sinxibe ombetshebetshe iqole bangcwele banjwe yifu. Praise God. Sisitya ntoni yabona singabanye nazijongwe imqala rice ndakaba kodwa esi sityebi sasitya ntoni sivatheze linene wayinxiba into enegama eqhuba into ayifunayo. Haleluya. Ithi iBhayibhile kwaye kukhona nesihlwengu egama laso linguLazarus and ke ngokwaye kudescribe papa kuLazarus uba uLazarus lo wayeda nqwenele nokutya imvuthulukazi zonke shini into bengaphela ngobabuhlwembu na bade babalise lento iphinde idlule ithi wayengazilonda hayi ngebema kulesilonda bathi bagqithise bathi wayengenayo i-medical aid engenabo onesi bakaLazarus yayizizinja ehleli ngaphandle ngoba namhlanje abantu abanemali bangathi zibhara. The day is coming ubona ikwekwa lishumayela kanti ngaphakathi kwayo kukhona ingonyama yomndeni wakaJuda. Sike sibashumayeza abanye abantu baqale bajonge isakhiwo senkonzo bathi ayo level yami sasinjalo sasike uyayifake ngoko uyayibona uba uyazi uLazarus negama lakhe nesituation yakhe ngoba umuntu onemali akhona nobaziwe akazwana le mali noba uhambe robha abantu cha uyahlonishwa ngoba esisithe ayiveli ba izenjani le mali noba uthwela sinandaba unikwe respect ngenxa yento ezibonakalayo. Kodwa ibandla lisadimile lapha emhlabeni kusaphezwa abantu abazungena ekhaya ngoba abantu abazongena ekhaya ngabantu abahlekiswa ngabo namhlanje sisadimile. Uyabona uba unoya ngaphandle zikhona inkwenkwezi kodwa inkwenkwezi asibonakali kodwa zikhona. When the night comes noba bungaziboni ziyaqala uvela. Sivela xa sithukwa sivela xa sihlekwa sivela xa sithatha amagama ethu afakwe edakeni sinamandla xa sijikelwa ngabantu sijikelwa ngamagazi ethu sivele sibalekele kuJehova umdala kule ntsuku. Wayithi uLazarus xa ithini laxhuma umuntu wonke ulwini sifuna uganga amathaka angawipha esisityebi ngoba umuntu wasisityebi akabona burongo sethe into engekho ibhadla ngenxa yemali yakhe. Kwaseke le nto ayithetha yayibhadlanga qha imali le yenza ngathi ibhadlile. Awundivanga yile moto ayiqhubayo le
ibangele nakwifamily meeting abhulishe sethelwe ubhulisha yile mali le ibangela abantu bamdifendi ethetha into engekhoyo. Ngayibona into uba unamalungu upopayi akhona ibhadli leyiza kuwe onamali ethetha into ebengabhadlanga ngoba enemali uyavakala ngoba athi unathi indoda engenamali ayivakali izwi layo ngoba xa ungenamali abantu abakurecognize kwathi kanti nobuLazarus engarecognize emhlabeni urecognize ithi uStebi kanti ezulwini encwadini zobomi noba ibhanki account yakhe uLazarus yangenamali kodwa yaziwe ekhaya akumnandi uphile kweli uthi xa ufayo uphinde u-enjoy ubomi. Yabona izinto nazo ngicela ukukhumbuza uzoshiya ngokugqibela. Khathani noba behlanu uyaziwa nasefemelini uthetha ugqibele uphakamele noThixo nangoku njengoba kuthethwa ujongile uba ngubani lo unantoni unemali engakanani kodwa the day is coming ipride ingasebenzi ngoba imali asingene engcwabeni imfundo ayingene engcwabeni ushiye ngaphandle izidanga ushiye kumuntu owazana noJesu ethi iBhayibhile zibini iziko kukhona isiqu senyama kube khona esakamoya kahle kahle xa ufayo uwelela komnye umzimba. Sapi sithi simunye umuntu sithi saseli juice athi ayitsithatha ama ngicela icoke ayiniki icoke athi acid angithanda aphinda ayichithe sikebi sigalela ubisi galele pha ebhafini sohlamba ngobisi amen ithi iBhayibhile salafa ihlwempu ithi ingelosi le ndoda ibinezilonda ungaboyithetha into xa usengqongweni ugula ungenamali uthi Thixo unsheleni unetendensi yokuthi nga kwenza nto zingenamali uyabathanda kanyaba kuthiwa bojongwa uthi hayi chomi mani inoba khona le nto Thixo ungayenzanga kahle buze uJobi ubhujele kuthiwa hayi nobuyathwala ngabantwana bakhe lo kanti abayazi uba kudlikizwe ezinamandla zonke ezinamandla ziyadlikizwa. iBhayibhile athathwa kwafika ingelosi athi uDavid goodness and mercy shall follow me. Thatha ingelosi kwafika goodness and mercy. Uthi ntoni mani abantu bebhubhe kangaka ixesha lecorona ayisuba sibhetere kodwa sikhatshwa ngugoodness and mercy. Iyayibona iponki imakusmoke sandaba iponki imakusmoke yintoni ithe xa izama ufika yafika ugoodness and mercy besiqangqile ngoba njengoba ulapho unengelosi ezigadileyo yiyo loo nto bezama ukuthakatha u-unthakathable kungoba ugoodness and mercy is with you. Uthiwa ke wathathwa nezilonda ezinjalo. Haleluya. Ngoba noba singavithikeke emnyameni singebeni sinxibo pepe abantu bacifana basinda umamela sine problem singabantu xa umuntu efa engamoshanga abantu sithi ezulwini esi sityebi khasive kuthiwa sithuke umuntu but kodwa siyanda ezulwini ngoba ayizizo zona nizibonayo ezingayifaka umuntu ezulwini ukungakholwa kuYesu ngoba uYesu litikiti lokungena ezulwini isono sakho kuba ungakholwa kuye ngoba lento izokubangela uqualifye ithi iBhayibhile ngabanegama lakhe ebunzini the day usindisa umamkela wamkela negama nabathakathi
imali ebusuku baqhwishwa abantu khala abantu ake athenge kodwa isikhayisela ngomzimba wayo aba nomntanta opha inkonzo yethu ngutata uphiri siflat ke thina sinamashwapha notata uphiri sibona indoda inkulu kathi bafana bami yabona lo mzimba izifika zimali kwenjeje kunonyibilika mama mzenje wathi utata uphiri ufana nezigalo ezikhulu nesifuba esikhulu okusala ebusuku yatshika ngathi thank you tata uphiri wathi kusala ebusuku uyatshika ngokunesifuba esigamgam kutsho ukuthi nobe gamgam uyayazi amandla akhe anendawo aphela kuyo yafa ulaza ithi kwafa nesikendi asiba kwafika ntoni mhlawumbe kwafika oba umbeki bezolanda umzimba kwafika o-avbob ngoba kaloku uLazarus nebedinga wasocela kumasipala bakhangela umngqunye efree apha phakathi evikini akanamali wacaba apha makakhayogcinwa kancinci ngoba sifuna umfihlo wakonokutshwa le ndoda ngoba ibiyindoda ibingumntu lo besakhela izindlu apha ekuhlaleni ngoba abantu bamjaja ngezenzo zakhe kanti abayazi unencwadi esisezotyhilwa uthi noba uyaphila uqiniseka igama lakho libhaliwe kwincwadi esisezulwini wafa afunde naye hlala naye sive uthini Jesus, glory to God. 22 ke kaloku lathi lafa ihlwempu elo lathi lihlwempu xa likhula lafa ihlwempu praise nkosikazi masiye sesova lafa ihlwempu elo yes lasiwa zizithunywa zezulu esifubeni sika lathathwa lasiwa zizithunywa zezulu esifubeni sika-Abraham uthathwa umntu bethi bomjonga abantu babe nevumba banukiselwe ngoba behlala emasangweni ekumkani but lathathwa la-asharishwa ziingelosi zezulu layobekwa esifubeni sikaLazarus kathetha isifuba uthetha kwiikhampazo kwindawo eyona yantofontofo malibonke igama lenkosi utsho ukuthi umhlabelelo encandweni noba siyahlutshwa noba siyadelelwa kodwa liyeza ilanga lethu na ihlala nayo sive isityebe safa ke nesityebi safa isityebe sangcwatywa akwachaza uba siyephi ngoba thina xa sizoyongena ekhaya sizo-asharishwa aneyivanga ngoba iidigri ehlonitshwa ngazo ezulwini ziidigri zokugcwaliswa kamoya ingcwele sifika siprodyuse zona sithi ndakhe ndangena emanzini amaninzi ndabhonkiswa egameni lakhe ndamkela isipho sikamoya ingcwele zifike zibe ziidigri zasezulwini sifike iingelosi zenza i-guard of honor Jesus yes 23 size sikwelabafileyo asivanga si-atsharishiwe utsho ukuthi ungena nje golokohlo awenzela nento ebhadlile uyagibiselwa akathi emnye umzalwane owayene phala wathi xa siyolanda umzimba ekuseni usuke ebuthongweni uthi sifike simbambe xa simthola siyavela sigimisele nje ngathi hayibo ndiqala kumna nibeke uthi hayi umntwana kafifane nelitye fana nale phandle uthi vele anye intloko ebusweni omnye njalo njalo yile ndlela yenzeka ngayo esogweni ugibisela ungabi nambeko ngoba uhlonitshiwe xa ugibisela amadima agibisela akugqibile ukusebenzisa kaloku eyona nto isatana ayifunayo kuwe ufuna ubanjwe yi-pride ungamthathi uyesu uzocelebrate the day ufa ungena yesu wafa kuthiwa sathi sikwelabafileyo sazibhaqa sesezogweni akakrotyiswa ezulwini
ekuthiwa izitrato zezegolide. Ngoba noma kwakhalwa koLazarus ifamily yakhe kuthiwa yini Thixo umthatha sambuka wayemile uLazarus kwaqala athi yeke ndiright ngapha ngoba izitrato zezegolide. Size sikwelabafileyo siphakamisa amehlo aso sisentuthumbele. Siphakamisa lona amehlo. Amen. Sisentuthumbeni. Amen. Sithuthunjelwa. Amehlo aphakanyiswa phambi koba ungene engcwabeni. Athi uDavide ndiwaphakamisele entabeni na amehlo am. Hayi ngiyaphakanyisela kuJehova. U-Alpha no-Omega lokuqala lokugqibela. Aphakanyiswa usaphila. Usanyathela ingobe. Uwaphakamisa ubheke kuye. Hayi ngapha kwengcwaba. Wenze right waphakamisa kha waphakamisa late. Ngoba into ebuhlungu yoba ongazuguquka namhlanje. Xa efika phambi kwesihlalo somgwebo uzoyikhumbula le sermon ngokuvakala ngokuhlobo olulo. Into ebuhlungu abantu ababhubhileyo namhlanje baba uluva le message baguquke. Because inhlungu epha ibhetere nenhlungu ozivayo apha ngoba inhlungu engazuphela. Abantu ababhubhileyo namhlanje uba bebeyezogweni baba wena uvile message ethi maniguquke angaguquka qha bayifuna sekulate. Funa sekulate ngoba usindiso lunganeno kwengcwaba. uYesu wamkela nganeno kwengcwaba ngoba ngapha kwengcwaba akusekho qolelo lazono. Izono ziqolelwa uselapha emhlabeni. Wajonga wathi Simbone uAbraham ekude. uLazaro esesifubeni sakhe. mamela ke bangcwele. Hey Nkosi. Njeba uqamhla waze walishiya eli awuzonika umzimba esingaziwazi. Sizobona kwalo wena ohlobo lulo cha ukomnye umzimba. Ngoba uma senjani uLazarus uba wayengayanga ngalamzimba amazile emhlabeni urecognize umuntu amaziyo. Azokasuke ezulwini manje kuvuka abantu abanhlamba abashayina ubuso ongabazi uzomazi bangubani lo. Ngoba wamazi iBhayibheli wamazi banguAbraham wambona noLazarus. Ngethi ndibone nomuntu omecanga xa ingayazi umbona ngoba esisiqu asibonayo siguquliwe satshintshwa ngophanyazo kwamehlo saba kumila kumbi. Ethi iBhayibheli sisiqu sakamoya esibabona uJesu engena ngaso wangena kutshiqiwe avela athi shwaka. Lo mzimba soba nawo ongazuba nasigulo ongazuba naswekile ongagugiyo. Yabona ngoko sinengaka abantu abangafuna uguga. Haleluya. Bona umuntu ozenza mdala kamncinci bayingxaki xa imdala angafuna uguga. Uthi usathi makhulu uthi hayi mani ithi sisithandi. Uthi sisithini. Amen. Shini ngishabene kangako namntanami ngoba the more sikhula the more umntu realize ba shini nyani asinaxesha apha emhlabeni. 24. Samemeza sona sathi bawu-Abraham ngenzela inceba uthume uLazaro ukuba athi nkxu incam yomnwe wakhe emanzini. Yes. Aphozise ulwimi lwam ngokuba ndiyathuthunjelwa kweli langathi. Now into ayicelayo ucela nje uyayiqonda ba ubhale lapha beyakhona cha ubawela uphumzo andiyaze ngaqaqanjelwa kwezinye indawo. Okay. Kodwa qaqanjelwe elwimini ngoba le nto ingxaki bathetha kakhulu. Le ingozi lulimi ithi iBhayibheli ulwimi lufana nento encinci apha emzimbeni ebangela umzimba lo uhambe esogweni uyotsha wonke. Olwimi. Wabonisa ulwimi. Yabona abantu abayibona ulwimi abangoku
andifuni ukuthi abaka-17 andibazi kodwa ke ngathi abaka-17 ndiyabazi. Iigosipha zanamhlanje tatam akusekho nidi zithi sincokola ngento zibe lapha zenza ngathi azikudala awuthi igosipha ihleli njani ithetha yenza ngathi kude kodwa uyive ibalisa yonke nobe ngathi akasibambelanga. Ezanamhlanje azinidi zive zithi ziphanga kweza bhasi nilapha sikwazi uyiva into enithe ngojonga nje ngojonga ezamhlanje ziyazi yonke into enincokolayo and ababa-interested bomini babo obuphasala babhizi ujonga impilo zabanye abantu balibale ngabi ziigosipha kezo. And i-area nganye inezagosipha ziprofessional fumaniseke laa ndlu ndiyayazi noplastiki ogcwele nje inasika i-5 inch yerayisi eyi-1 iba ngathi uphethe itroli xa udlula pha uqoba usadluli ngoba uyayazi uba thanda iindawo zabantu. Wacaba ebethetha kakhulu ngolwimi lakhe ecifa ubhetere la mfaka apha ebhalile khona. Na ucela uLazarus ngoba uyathini uyatsha yilaa nto imfake pha ihlakuyo. 25 utheke uAbraham mntwana wam khumbula ukuba wena wazifincelele ebomini bakho izinto zakho ezilungileyo noLazaro ngokukwanjalo izinto ezimbi ngoku ke yena uyathuthuzelwa ngoku. Lazaro lo ngoba sizajika izinto ngapha kwengcwaba wabhidana indlela ukhoneke kuba ubhalele ngoba njengoba bethutha unjelo esitya kamnandi kum ebengayityi ezonga ebenqwenela qha engenandlela kodwa namhlanje uyathuthuzelwa ayibali iminyaka athi azosula inyembezi emehlweni akho ngabi kusakho nhlungu nakhala abukela otata apha bekhala kubuhlungu kodwa the day is coming izikhalo ezinje zilibaleke. Haleluya. Ithi uthi khumbula usezokhunjuzwa ngale message namhlanje uthi wakhumbula ushizwe umfuzo nefika yenyozo wamjonga nje wamthatha uYesu ngokuba yena uyathuthuzela wena ke uyathuthunjela. 26 kananjalo ngaphandle kwalento yonke phakathi kwethu nani kuthiwe zinzi ngaphandle kwaleyo bake uLazaro ethuthu ndibhizi ndimthuthuzela ngoba nokwazi ukuthi ndibhizi apha ndimthuthuzela siyosiqakelisa ngomuntu ebethuthuzela emhlabeni. Ngaphandle kwalonto phakathi kwakho nathi kukhona igebhe ekhoyo ukuze abangapha bangakwazi ngapha ya yabona pha ekhaya ndashumayeza nobrother bam ndashumayeza nosister bam ngoba ndazi kakuhle noba ndingumfundisi uba bafe bangena Yesu bayesogwini awuyi ngoba kukhonzwa hayi utata unebhatyi engu-4 piece umama unebotyo naye uvathiwe hayi ndikhonzela ngabazali bam kukumsantsi uzotsha ngokumntakamfundisi and phayana noba i-flying fish buyi-enjoy ngayo enkonzweni uzoyinika uyisele khanje buyisele ibe ngumlilo ungayi-enjoy uzonikwa le nto ubuyithanda. Awuzuyivinje ayinangxaki le nto ubuyithanda ufika itafile sibomvu qha ingxaki ngapha kwencwaba asa-enjoyeki ngoba kukhona umlilo otshisayo. Kuthiwa ke kwenzela abangapha ngoba kusenokwenzeka usikwe yiningi ubona umntanakho nomntanakho uba ufe ngenathixo uyapha nomntana funeka umxelele zamkele thathela idecision ngoba noba ndiyakuthanda ngeke ndikuthethelele izulu liyasetyenzelwa ngoba uba uyamthanda umntu fanele umnike isipho esikhulu esinguYesu enzela abe kule ndawo uzoba kuyo. Kananjalo ngaphandle kwalento yonke phakathi
phakathi kwethu nani kuthiwe zinzi umsanso omkhulu Yes. ukuze aba bathanda ukuphumela besuka apha besiya kuni Kwenzela naba bazothi yu nanku umuntu wami ebendithengele iwivu yu Jesu khona kancinci othatha ubramthura mntakabawo yu indoda yami. Kwenzela nabo akuphuli abangapha bayingapha ikonda la ya injani labo umfana uthi yo naku umuntu wamadoda ebetha ngetrailer phamba noshisa uyathi abangapha bayingapha ya baphelela ngapha Jesus ngoba khona igap. Sibona sikhonza kuthiwe nenzani libancinci kangaka kungoba silungiselela umhle singawaziyo ethi iBhayibhile hlalani nihlilindele nithekwa ningalahlekelwa ngumkhelo wenu ngoba ningawazi umhle uya kwakhe. bathi nabalapho bangabi nakuwelela kuthi. Yes. Sathi ndiyakucela ngoko bawo ukuba umthume endlwini kabawo 28 kuba ndinabazalwana abahlanu ukuba abaqononondise. Yes. Ukuze bangathi nabo beze kule ndawo yentuthumbo. Uyabona ba kufa abantu sibathanda. Wona kufa nabantu abacula kamnandi awusizana nomkelwana uma simthanda kakhulu but inye into esingazuyenza kuba abe kule ndawo sibawula bekuyo. Singatsho thina sithi upholile abawuli bangathi ngoba idecision yaziwa nguwe noThixo. Noba ungathandwa ngabantu but kushisa uba umuntu emhlabeni unesivumelwano esinjani. Bakhona abantu abazoya ezulwini nicifana bezo yezobwe ngenxa yezono enizaziyo kanti anisazi sivumelwano senzileyo ningekho ngoba xa beguqukayo abantu abazuxelela thina. Ukuba abaqononondise ukuze bangathi nabo beze kule ndawo yentuthumbo. Uyayibona kuba sekulate uba akwazi ukuthi ukuphuma yena xa secingele obrother bakhe sengivala ithi iBhayibhile uthi uma kube khona umuntu othunyelwayo ayokwazi uba wona. Ithi iBhayibhile wathi no uLazarus kumakuthunyelwa uLazarus uthi no uLazarus noba samthumela ngoba ufike lapha bebhalela khona makeve emithetho encwadi zikaMoses nabaprofeti uthi ukuthi njengoba shumayela nje inye into ezonyisindisa uba ningayi kwindawo eyenesitebi ukuba nimamele imiyalezo esishumayelayo ngoku. Athi into mandicele yona ngeke simforce umuntu makasindiswe. Never ever. Ake umthandazo sinothandaza hayi ngumthandazo ba uthatha uYesu ngumthandazo ba kusujilekelwe uyiqonde ikhileke ivangeli but idecision iqhomekeke emntwini. Kwasike lokwasenza loyo nangonje bashumayela lapha ngizovula umthi noba mnye noba bahlanu kodwa ubana uvula usango athi ndimemnyango ndiyanqonqoza ngizokungena ndidle naye. Ivale ngale verse Glory to God. ilapha kuJohane 11 verse 20. Amen. 23 Oh yeah. 23 11:23. Athi kuye uYesu. Yes. Umnakwenu uyakubuya avuke. Umnakwenu uyakubuya thina avuke. 24 athi uMarta kuye ndiyazi ukuba uyakubuya avuke eluvukweni ngomhla wokugqibela. Wathi uYesu kuye ndimuvuko ndimubomi lowo ukholwayo kum nokuba ubethe wafa wodla ubomi. Lowo okholwayo kum noba uthe wafa wodla. Ngicela lo ndawo kha. Amen. Lo ndawo uvasisi wami uthi sengishumayela kamnandi mfutshane nimthathe ayoshumayela ekhaya. Nokuba uthe wafa bathi gogo awuva phakathi uthi sithande la yithuka baba. Nokuba uthe wathi Wafa wobuya thi wodla ubomi. ndizovala ke siphandaze ndithi abantu abasindisweyo abafi
bafuna ukufasindiswa. Hallelujah. Ngeke umkwazi lesekakayivanga lithuthi umfundisi uba ufuna ukufasindiswa. Uba ufuna ukufa sumthathu Yesu. Umuntu okholwayo akangcwatshwa uyatshalwa. Idiphandle ncwadi amaRoma njengoba thina sangcwatshwa ngobhaptizo kunye noKristu ekufeni kwakhe savuswa kunye naye saphila ubomi obuyi-eternal ngoba safa ngobhaptizo xa sifika engcwabeni asafi sambatha amandla siwelele ekhaya. Ufa kufana nebridge ngoba wonke umuntu oyika ukufa uba uthi uwocinga umhla wokufa kwakho ukuthi uvalo kungoba awukayilungisa indlela yakho. Athi uPawulos xa ethethayo ukuphila kuyengxaki nokufa futhi kuyanceda nisondele ngaphesheya ngoba thina sikholwayo kuyi-transport yoba siyekhaya. Uthi ke ngoku oye wakholwa kuYesu noba uye wakwenzeka wafa uyokudla ubomi ngonaphakade kayiphinde lasibesi. Wathi uYesu kuye, ndim uvuko, ndim ubomi. Lowo ukholwayo kum, Onke otheni okholwayo kum. akuthethwa ngecawa, akuthethi uba wabhatela amatikiti ecawa, akuthethi icawa yakho ingakanani, ayisiyo cawa ezosifaka ezulwini nobe yakho inebhildingi enkulu kusenokwenzeka kuyihleli abantu abaninzi isoko ebhildingini enkulu kodwa le nto ezosifaka ekhaya ezulwini ukuthatha uJesu umamkela ngene enhlizweni yakho noba ukhonzele empozini kodwa qiniseka ngaphakathi ngonyama yomndeni wakaJuda. Hallelujah. Nale yama ngeke isindise, nomfundisi akangeke asindise, nobushumayela kushuma itafile kodwa inye into ezosifaka ezulwini indoda amadoda egama layo linguYesu. Ulula lento bonke abakholwayo akubalwa zono zakho. Mhlawumbe uthe ojonga wathi ngendlela endiyiyo endinyukunyuku ngayo andinokwazi nolingena isango lenkonzo. Mistake leyo eniphazamayo. Inkonzo ayo yabantu abangcwele, lizulu indawo yabantu abangcwele. Angekho ungene ezulwini ungekho ngcwele kodwa inkonzweni yangena ungekho ngcwele ngoba inkonzo yinto ekupreparayo ikulungise for ungene ezulwini. Awuqala uyeke izono phambi koba usindiswe, uza namanyala akho unjalo kodwa igazi likaYesu linamandla okuhlamba izono zakho. Ayifundisi yafuna enkonzweni chaka uyeke ndigqibezele izinto. Uyayithanda le ntshumayelo uSathana ngoba uyazi kakuhle izona ziyeke zimnandi. Simnandi sona, simnandi sona. That's why sibetho bishop phansi anabe sisono simnandi, simnandi kakhulu. And indoda enamandla ukusiyekisa isono indoda egama likuJesu. Ndizothi abaka-17 senthandaza ndiyayazi unesiphoso zininzi uthi wajonga ubomi bakho uthi mfundise lo umuntu unyukunyuku kanje akanokwazi ukumamkela uYesu. Lona uphuma kwikhaya elinje ayimfanelanga ivangeli. Ndizothi nawe uyabizwa, uyabizwa. Ngizawulila kunjalo sasuyeka utshwala qhubeke kunwila and come to Jesus. He will change your life. Asifala mehlo sathandaza mokoshada bahasa labahaya mondoro bokoshita uyawena rita makasaya. Oh, Smoingwe, I want to pray for you. Apa ndingumhambi, apa ndingumhambi. Wanomphamukeli, Jesus. Oh, Sarabakasha. Oh, yes, Lord. Oh, God.
ngihlala ndizama nami uphuma kwinto endikuzo nento endizenzayo ziyangigqiba uba lo Yesu angayinceda impilo yabo. Nam ndiyamfuna into azintlanga ekhaya azintlanga ebomini bam, bamfundisi le into uthetha ngayo ingakwazi utshintsha into njenganabo. Ndiyayifuna ndicela wena otshoyo ova kakuhle uthixo uthetha nawe, ayinamama ayinatata, ifuna nabani, ungutata ungusisi, kodwa nantsi intlaka livula icango. Your life can change namhlanje. Kudala ivangeli batshintsha abantu, nanamhlanje abaka-17 kukhona abantu abazotshintsha ngenxa kaJesu. Uba khona ungasophakamisa isandla sakho, akuvaleli ngaphandle uthi ngifuna ukwenzela ikhaya, ngifuna ukwenzela ikhaya. Ngoyiki umvumeli Satana, ngamvumeli Satana ashumayele nje. God bless you mama, siphakamise njalo. Ngamvumeli ashumayele. God bless you my sister, phakamisa uNkosi bless you ntanda, phakamisa isandla sakho. God bless you mntasekhaya. Ngoyiki uba nomnye othi ngicela ukwenzela ikhaya, ngicela ukwenzela ikhaya, ngicela ukwenzela ikhaya, ngicela ukwenzela ikhaya. Phakamisa isandla, ngifuna ukuthandaza nawe. Kahle kahle kobomi abusa-enjoyeka khonandi, silahlwa ngabantu sithukwa left and right, into zinzima besidinga ikhaya. Cela uphakamisa isandla ungoyiki. Wena uphakamisa isandla ubalekise ngaphambili, ngifuna ukuthandaza nawe. Baleka notshoyo, baleka nophakamisa isandla, ngifuna ukuthandaza nawe. Baleka isagogo, baleka usengaphambili. I want to pray for Lord isamntanam. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you mama. God bless you tata. I want to pray for you. Your life will change. Ngisho nalami ngakufika ihlula ekhaya, ngiphethe indoda amadoda. Le ndoda ngithetha ngayo inakutshintsha ifamily yakho, le ndoda ngithetha ngayo inakutshintsha ikhaya lakho. Ngiphakamisa izandla nile bangaphambili. Nawe uba khona lapha phansi ungabaleka usengaphambili. Sibizelwe wena, sibizelwe izahlulakala. Abantu abathi sendimoshe kakhulu, igazi likaYesu linamandla for abantu abanjalo. Ngahlali phansi uba uyawe udinga lo mthandazo, ubaleke usengaphambili. Uthandisalali nasebusuku umfundisi ngenxa yengxaki izinto mbethe andikwazi nokudlula kuzo. uYesu angabutshintsha ubomi bakho ngaza ngaphambili. Oh yes, senzelwa ikhaya